No, bajar de peso no quita el ronquido. Podría mejorarlo, pero no lo va a quitar. Y lejos de quitar el ronquido, lo que podríamos estar ocultando son las apneas del sueño, son paros en la respiración, que eso sí es importante. ¿Por qué? Porque aumenta el azúcar en la sangre, aumenta el colesterol en la sangre, produce hipotiroidismo y produce también alteraciones cardíacas y neurovasculares. Si este es tu problema, no dudes en contactarme. Recuerda, yo soy la doctora Alexa y estoy aquí cuidando su salud.